Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces tuaj nram teb zaub no na yom. Hnub ib ntawd ces thaij thaij rau nej saib, tuaj luaj luaj quav nyab na yom. Tuaj luaj quav nyab ces ua zaub thiab ua dib tej ntawd na yom. Ces hnub no ces sawv ntxov tuaj txog puag nram liaj nram no na, ua puag nram liaj na. Ces ib yam kuv hais tsis muaj qham taab koob na yom, tsis muaj tus pas thaij tuav xov tooj no thaij na yom, ces kuv thiaj ib sab tes tuav no ces thiaj thaij lawv zoo no na yom. Tab sis coj nej pais saib tias twb khawb qhov tag cog lawm dib thiab taub me ntsis me ntsis yom. Tab sis ib yam kuv hais os, hnub ib ces ho tias niam laus Xis yuav tsheb no yom, ces ho pais hauv yees tog peb hnub thiab. Ntawm peb zos no ces ho ze ze taw tsua ib yam nej pom no na yom, ces nag los los heev thiab ces nws pheej tawm teev dej no yom, ces kuv cog tas kuv mam li pais nrog niam laus Xis yuav tsheb ntawd thiab na yom. Tab sis nag los los ces dej tawm teev rau cov qhov dej thiab ces zoo li dib tuaj tsis tshua zoo thiab na yom, ces thiaj tseem yuav tuaj ntxiv tab sis muaj muaj nyuj thiab ces hnub nyas no lawv ho tso nyuj thiab na yom, ho tso nyuj li ntawd thiab ces thiaj li yuav xov laj kab ua ntej tag tso mam li ntxiv no yom. Mam li ntxiv cov qhov dib no tom qab os, kuv los thaij rau nej saib na yom, tias seb kuv ua li cas li cas na yom. Tsam ib pliag nej tias ua cas nkaus twb pom luaj quav nyab es tsis pom pais thaij teb li, yog pais thaij lawv li los yog ua cas, yog ua tiag los ua dag ntawd na yom. Ces kuv coj nej los saib os tias seb ua li cas, txawm zoo cas los peb lam saib ua ke na yom cov phooj ywg txhua tus. No na yom, ces lub hauv paus ces nws zoo no ces pab ces yus yeej yuav kawg tuaj, tsis muaj qham taab koob na yom, ces yuav tau dob li no xwb os cov phooj ywg. Yuav tau dob no ces yuav muab dab tsi tsob dib qhau txog tom ntej txav no ces thiaj dob lawm cov nroj na yom. Nws tuaj cov nroj no hauv vim tias peb tso quav nyuj na ces nws thiaj zoo no. Ces yuav tau dob no xwb os, tsis muaj qham taab koob ces ib sab tes tuav ib sab tes dob ces nej thiaj pom zoo no na yom, thiaj tsis pom deb na yom. Thiaj dob kiag lub hauv paus dib no xwb os lawm. Tej tsob no ces tsis ntev twb yuav qhau mab dib, twb yuav cab mab ntawd na yom, ces twb yuav qhau mab ntawd ces nws zoo no xwb. Ces koj lawv xuas tes maj mam dob no xwb os phooj ywg. Xuas tes maj mam maj mam dob no mus nkaus xwb na yom. Koj tsis xuas tes dob no ces xuas hlau nthua tsis laib. Cov paus ces tuaj ib co nroj zoo no na yom. Ces ua tej no ces ntiv tes ntiv taw tsis zoo nkauj li os lawm. Tab kav liam na yom. Yus ua yam twg ces lub zej lub zog ua cas ces yus tsum tau ua li ntawd na. Ces tuaj nroj ces tseem tuaj dob, tseem tuaj dob sis cia peb xov laj kab kom tag tej ntawd na yom. Xov laj kab kom tag ces mam li, dab tsi mam li tuaj dob cov hauv paus no tag ces mam txhab quav nyuj tej ntawd mas ywg chiv ces dib thiaj zoo na yom. Yog tias koj dob kiag tag nrho no mas zoo li kaj kaj siab lawm, thiab nkaus tsob dib nws ib nyuag dim pa zog na, ib nyuag dim pa zog ces ua rau dib loj zoo os. Ces kuv thiaj thaij me ntsis me ntsis rau nej saib na yom. Yog tias dob tag ces nws yuav dim pa ntshua yuav zoo no na yom. Ces no ces yog kuv cov pas zaub nyuam qhuav khawb tau peb hnub ib na yom. Ces cov pas zaub no ces yog cog dos na yom. Cog dos Hmoob no, cov dos ntug hauv paus ib na yom, cog es lwm xyoo thiaj li ua noob thiab thiaj li de noj na yom. Pas no ces yog cog dos xwb os, pas no na. Khawb tej pas ntev tha mab da no. Ho pas no ces yog zaub txhwb na yom. Cog zaub txhwb saum no, nej ntsia tab tom sib tw yug zaub txhwb no tuaj na yom. tab tom ua kaus ua nplooj txhwb me no xwb, vim tias nyuam qhuav tseb tau peb hnub no na yom. Ces tom no los kuj yog cog cov dos liab es loj loj li no yom, es txhawv paj ias no na, thiab ho tseb zaub me ntsis me ntsis rau cov pas zaub thiab lawv tsho noj na cov phooj ywg txhua tus. Ces tav no ces twb tshav ntuj heev na yom, tshav ntuj ces ib yam kuv hais os, tom no ces yog cog taum na yom. Cog taum peb ua quav nyab pua ces cog taum ces ua hauv cov hawb liaj ces muaj nplej tuaj ces thiaj zoo no na yom. Cog taum tab sis taum twb tsis tau tuaj na, taum twb tsis tau tuaj ces tom no ces yog cog taub, cog peb tsob taub tom no na yom. Cog peb tsob taub tom no ces taub nyuam qhuav tuaj zoo li no xwb no yom. Ib yam kuv hais zoo li hawb liaj no dej nyab nyab no yom, yog nag ib nyuag los loj zog ces dej nyab ces pheej tuag tuag no yom. Ces kuv ho nyuam qhuav rov qab tuaj ntxiv ces nyuam qhuav rov qab ua kaus tawm li no xwb na yom, tej tsob na yom. Ces qhov no kuv cog taub kuv thiaj tseg kab dav dav no na. Ces cov kuv tuaj ntxiv ces nyuam qhuav tawg kaus tuaj ib yam li qhov nej pom no xwb na yom. Tsam ib pliag nej tias ua cas tsis pom es kuv thaij dib hab taub li twb tias yuav luj quav nyab ua dib ua taub sis ib yam kuv hais yeej ua na yom, yeej ua tab sis zoo li khwv khwv ces pheej mus pab niam tais hlais nplej los li li no ces ua cia rau hauv ces pais hlais nplej li li no ces thiaj tsis khoom thaij nej saib no yom. Ces tav no ces tshav ntuj kub kub heev thiab na, ces cov qhov no ces yog dej nyab nyab na yom. Ces nws pheej tuag tuag ces tej zaum lub caij no pais ces tej zaum dej yuav tsis nyab thiab na yom, yuav tshav tshav ntuj na yom. Ces yog tias dej txhob nyab ces cov dib twb loj loj ib yam tej tsob ntawm no na cov phooj ywg. Yog tias dej txhob nyab nws twb loj no nws twb yuav pib qhau mab tej ntawd na yom. Tej tsob no twb yog tias dej nyab ces nws ces daj daj xwb tab sis tuaj tso quav nyuj tag rau hauv ces nkaus nws thiaj rov qab ntsuab zog zoo li no los ces dib ces kuv cog ob kab ob kab no rau puag nram no na yom. Tab sis ib yam kuv hais cov ntxiv los tseem nyuam qhuav ntxiv xwb na yom. Ces kuv ua kiag zaj no mus rau puag tom tus ncej fais uas tag nrho hawb no na yom, thiab ua sab nrad ib qho thiab. Thaij qhov no me nej saib mam pais thaij nrad dua thiab na yom. Ces ua ib kab kab no ces koj muab cov dib qhau mus rau kab es txoj kab es loj zog tom na yom. Yog cov dib nws qhau mab na yom. Ces cov qhov no ces cov kuv qhuav tuaj ntxiv plaub tsib lub noob dib, plaub tsib lub noob dib ces nyuam qhuav tuaj no xwb na yom. Ib yam tias dej nyab nyab ces zoo li nws pheej tuag tuag na yom, dib no na, thiab nws siav me me heev li os. Yog tias nws txhob tuag ces yeej loj ib yam tej tsob kuv thaij thaij nej saib no na yom, twb yuav qhau mab ntawd lawm. Nej ntsia peb tsob uas loj zog loj zog no na yom. Ces twb yog cov kuv xub cog ua ntej kuv yuav mus saib nws los xis yuav tsheb ntawd na yom. Ces nws twb ho loj loj no, cov dej muab nyab nyab teev teev tuag tag ntawd ces kuv qhuav ntxiv ntxiv ces nws nyuam qhuav tuaj zoo ib yam li cov nej pom no thiab xwb na yom. Ces nej ntsia cov qhov kuv ntxiv na yom, ces nws nyuam qhuav tuaj no xwb os. Kuv tseem tias tuaj dab tsi, tuaj xov laj kab tag na yom. Yog txhob tuag mas loj yam ob tsob no thiab ob peb tsob kuv thaij nej saib ntawd cov phooj ywg. Ces khuv xim kawg tab sis vim yog cheem tsis nag na yom. Ces nag los los ces nws thiaj teev teev dej nws thiaj tuag na yom. Ces kuv yuav thaij lub sij hawm thaum cov dib zoo no nej saib thiab. Ces hnub puav no cov dib pib qhau mab ces kuv yuav rov qab thaij dua nej saib ntawd na yom. Ces yuav thaij nej saib ua ntu zus mus txog coom kuaj li thaum tias dib dua taw ntawd na yom. Ces ntawm no ces yog tseem xov laj kab os. Nag hmo ces peb tuaj khawb qhov ncej, khawb puag nram ub no los. Ces kuv tus txiv tsev txiav xyoob tuaj los txhos yuav xov laj kab puag ncig no vim tias wb ua hawb no ntawm tus ncej fais no los rau puag pem cov quav nyab pem no na yom, ces yuav xov nce kiag puag saum tus ntswg liag ntawd los rau dab tsi, rau puag pem no na yom, los pem tus ntswg liag no los. Ces cov dib cov taub ces nyuam qhuav loj li no xwb os cov phooj ywg. Lam saib na yom, seb hnub puav seb cov dib cov taub ho loj zoo li cas. Ces yuav xov los ncaj ncaj pem no ho qhov av liab liab pem no tsis tau tuaj tsi, pem no ces yog Hmoob cov na yom, Hmoob tseem nyuam qhuav cog tag ces tsis tau tuaj thiab. Ces hawb nram ntej nram no ces yog kuv tus niam hluas hawb na yom. Ces ntawm no ces peb thiaj khawb qhov dej no, peb tso dej puag pem, tso dej puag pem no los na yom. Tso puag pem qhov nej pom pem puag pem pawg quav nyab pem no los. Ces nws muaj ib tug kwj faim pem no ces tso puag pem no ntws los li no ces peb khawb qhov dej no thiab. Ho muaj ib lub qhov dej nyob puag tom no thiab na yom. Ces khawb lub qhov dej tom no thiab thiaj li ywg cov no na yom. Ces ib yam kuv hais cov nws tuag los kuj tuag, cov tsis tuag los nws kuj tsis tuag na yom. Ces cov no ces yog qhov ntxiv nyuam qhuav pib plhis nplooj dib zoo no thiab xwb na yom. Tab nws tseem me me ces nej thiaj tsis pom tias ntom teb thiab ntsuab hauv tej plawv liaj plawv teb no na yom. Ho cov nws loj ces nej ntsia nws twb ua ib pob ib pob ntsuab ntsuab zoo no, ua ib koom ib koom zoo no na yom. Ces tau kuv hais nej tias nag los los nws teev dej ces nws zoo no cov phooj ywg. Nej ntsia seb, tam no nws dej tsis tau nqig na, vim tias nag hmo peb tuaj xov laj kab ces nws teev teev dej heev na yom, ces wb tswm tseb qhov nceb laj kab thiab ho teev dej rau cov qhov dib no zom zeb zaws no ces thiaj li wb cia li pais tsev yav yuav tsaus ntuj na yom. Puas kab tib mas kuv tus txiv tsev thiab kuv tus noob peb yeej tuaj ua ib hnub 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 es tsaus ntuj peb mam mus tsev xwb. Ces cov no yog cov dib uas nyuam qhuav ntxiv ntawd na yom. Yog cov dib uas nyuam qhuav ntxiv ntawd mus noj puag pem. Ces nej ntsia no tej tsob loj ces nws twb ho tshwm puag saum npoo av zoo yam qhov nej pom no na yom. Ho yog tej tsob tseem me no ces yog cov kuv quav ntxiv xwb vim tias ntuj los nag. Ces peb khawb ib lub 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 qhov dej no na yom, khawb ib lub lub qhov dej no ces peb yuav coj los daus coj los ywg zaub tej ntawd na yom. Ces sab tom no los yog na yom, cov loj twb loj loj tab sis cov dej muab teev teev tuag tag ntawd ces twb ho nyuam qhuav ntxiv ces nyuam qhuav tuaj zoo ib yam li qhov nej pom no tab sis yeej fab fab tas zog thiab os. Tab mas xov tsuag laj kab ib ob hnub no ces kuv mam tuaj dob na yom, mam dob cov qhov dib no. Ho tsob loj ces kuj loj loj lawm, ho cov tseem me me los tseem me, cov ntxiv tuaj los kuj tuaj thiab na yom, ho cov tsis tuaj los kuj tseem tsis tau tuaj li thiab na yom. Ces muab thaij li no rau nej saib thiab kuv mam mus tsom hawb sab nrad nej saib na yom. Cog no ces peb muab quav nyab pua plawv no ces nws mam dauv mus rau kab es peb tsis txiav quav nyab hauv no na yom. Ho cov sab puag pem no los nws mam li dauv los thiab na yom. Ces nws zoo no, ua ib kaib kaib kab li no na. Yog tias nws txhob tuag tuag mas nws twb loj ib yam li kab nej pom no na yom. Vim tias hnub ib yuav pais nrog niam los xis yuav tsheb ces twb muab cog tag, yog tias txhob tuag mas twb loj ib yam cov no twb yuav pib qho mab na. Tab mas fab fab vim tias peb tsau quav nyuj tso no yom, tab sis ib yam tias ua ntau tsawv thiab ces thiaj dob tsis tau laib ntawd na yom. Ces cia xov vaj tag vim tias twb tso nyuj tso twm ntawd na, ces xov vaj tag ces mam li tuaj dob cov phooj ywg. Ces kuv mus thaij dab tsi mus tsom kab nram ntej nram no. Kab nram no ces hnub nyuam qhuav khawb qhov tag ces nyuam qhuav cog tsau hauv thiab xwb na yom. Ces tav no ces yog 7 moo tawm los 8 moo sawv ntxov ntawd na yom. Ces kuj cog pob kws tsaws cov ntug ntsug liag no xwb os cov phooj ywg. Hawb nram no yog na yom, cog pob kws tsaws ntsug liag li no. Pob kws mas zoo kawg nkaus na. Thiab no ces kuj yog phav npoob na yom, phav npoob thiab zaub thiab. Ces cov kab dib kuv tus txiv tsev wb nyuam qhuav khawb qhov na yom, es wb cog ces zoo no na. Tuaj zoo kawg thiab os. Yog tias yav no tod dej tsis nyab heev ces tej zaum cov no ces tej zaum nws yuav tuaj zoo, tej zaum yuav tsis sem heev thiab na yom. Vim tias zoo li nws yeej tuaj txhua txhua lub qhov na yom. Ces nej ntsia tab tom tuaj zom zeb zaws zoo li no cov phooj ywg. Tab tom tuaj no ces qhov no ces wb khawb tsuag tsuag qhov ces wb tsau ib tais ib tais quav nyuj rau saud ces cia cog xwb na yom. Ces thaum nws tuaj ces nws tuaj zoo li no thiab tej tsob zoo no, nws yeej tuaj txhua lub qhov li thiab os sab nram no na. Ces xyoo no ces wb ua dib thiab ua laij kiag qhov dib qhov taub thiab qhov taum no los ces twb yuav txog, ntsab twb txog ib phav lub qhov li ntawd na yom. Uas cov qhov yus cog cog khoom rau hauv na yom, ces twb txog li ntawd na. mas tuaj zoo kawg nkaus li os cov phooj ywg. Qhov no ces cog ib kab ib kab no ces dib mam daus ib yam qhov kuv hais nej ntawd no yom, kab puas nyab tsis luaj ces mam daus xwb. Ob peb hnub no ces kuv twb yuav dab tsi, yuav tuaj pua quav nyab no yom, kom nws loj ib yam cov pem tej tsob kuv thaij nej saib twb yuav zoo qhau mab ntawd na yom, ces kuv mam li tuaj thaij nej saib es kuv tseem tuaj pua quav nyab rau hauv lub plawv thiab tsis pab rau hauv lub plawv liaj plawv teb no na yom. Ces puag tom no ces kuv tus niam hluas li na. Tom no ces niam ntxawm tus ntxhais li. Ces wb ua tag nrho ob hawv loj loj no ces wb tseem xov laj kab li no los na yom. Ces phav npoob no twb loj loj thiab, twb yuav zoo dej noj na yom, tsis ntev ces zoo dej noj thiab. Ho cov zaub txhwb qaib no twb plhis nplooj zaub txhwb qaib zaum zuj zaws, ho cov no ces zaub dawb na yom. Cov no ces yog zaub dawb, zaub dawb zaub cawm na yom. Ces nws zoo no na. Ces cia hnub puav yog dib loj ces mam li thaij xa rau nej txhua leej txhua tus tau saib na yom. Zoo kawg thiab na. Yog tias nws dej txhob nyab ces tej zaum nws tsis tuag ces yeej zoo na yom, cov pob kws mas daus tw qaib zom zaws xwb, cua hliv ntws no na. Ces no rov qab los rau hawv puag pem no na yom. Ces kuv twb tuaj puag tag kis no ib yam tias tsis tau xov laj kab muaj muaj nyuj tej na yom, ces kuv thiaj tuaj ntxov puag tag kis no thaum pom kev txoog ntawd. Kuv yuav tuaj zov tsam ib pliag nyuj nkag los na yom. Ces thaij ib qho me no tso nej tau saib os cov phooj ywg. Fab fab kawg thiab no, fab kawg yeej tuaj dob nroj thiab no yom. Ces cov phooj ywg peb sib ntsib me no na yom, peb mam sib ntsib rau lwm clip video na yom. Ces thaij me ntsis me ntsis no rau nej tau saib na yom. Ces kuv tus txiv tsev tuaj txog ces lawv nqa tshais tuaj ces yuav pais noj tshais na yom. Pais noj me tshais ces rov qab tuaj khawb qhov ncej yuav txhos laj kab no yom.